Laslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ad tmektim kunwi iḥessisen i nnuba-agi ddurt iɛeddan d win akkin belli nettmeyyiz lxilaf ilan deg ddunit n bunadem ur nessin ara Ṛebbi, d tin n lmumen iteddun yid-s di lemɛacra ikemlen. Win ur nessin ara ssebba n tilin-is di ddunit, ila am win yesqerqren abeḥri, akken yettnadi akka d wakka i wayen ara yesseṛwun wul-is. Win ur nessin ara Ṛebbi, amzun iteddu di ṣṣeḥra mebla timerjut, alaxaṭer ur yesɛi ara win ara t-irafqen, iteddu mebla lmeɛna, mebla lɣerḍ. Ddurt iɛeddan, nemmekta-d belli Ṛebbi yesɛa lweqt i wayen irkul i d-ixleq. D lweqt tura, ay atmaten d tisetmatin, ad tsellem ayen i yebɣa ad ken-isseḥfeḍ i lxir d leslak-nwen. Ḥekkun ɣef sin watmaten, Ṭaher d Ɛebdelqader, izedɣen idurar. Yiwen wass, yusa-yas-d lexbar si temdint n ṣṣeḥra anida yezdeɣ aḍeggal-nsen, belli yemmut, yeǧǧa-yasen lwert, imi d asaɛi i yella. Ihi watmaten-nni i sin kkren zik ṣṣbeḥ, rekben ɣef iserdyan-nsen, sefren ɣer yiwet taddart f yiri n ṣṣeḥra, ḥesben ad d-afen lqafla ara sen-imlen abrid. Lameɛna, akken steqsan ɣef lweqt mi ara teqleɛ lqafla-nni, ufan mazal-asen 15 n yum. Dɣa tameddit n wass-nni, ufan yiwen ṣeḥrawi deg lqahwa, i sen-innan: "Aql-i ad dduɣ yid-wen, ad awen-mleɣ abrid, abrid isehlen, anida ṭṭuqqten waman, imi llan lebyur, yerna sɛiɣ uydit. Ulac ayen ara tugadem ma teddam yid-i." Lameɛna iskaddeb-asen, imi netta mačči n tmurt-nni, d aberrani ur nessin ara maḍi iberdan deg lǧiha-nni. Yeḥseb yezmer ad iḍebber aqerruy-is, iwakken ara yerbeḥ kra iṣurdiyen iman-is. Atmaten-nni yellan d at nniya, mruḍan yid-s ɣef kra n ssuma, xellṣen-as kra, zzenzen zzwayel-nsen, uɣen aɛwin, tebɛen axeddaɛ-nni. Acḥal i llan deg ddunit am sin watmaten-nni, ttqelliben lbaraka, ur ssinen ara anida ara t-afen. Ttḥessisen i wayen i sen-qqaren medden, s nniya tebɛen ṛṛay-nsen. Ttilin am sin watmaten-nni iḥessisen i uxeddaɛ-nni yebɣan kan ad yerbeḥ kra i yiman-is. Wid ur nessin ara Ṛebbi, wid ur nettkel ara fell-as, ad ten-irafeq ɣer umkan anida ara qeblen lwert ittujemɛen fell-asen deg uxxam-is, tebɛen kan win ittusemman d axeddaɛ ameqqran, Cciṭan. Lxatima, azekka-nni, Ṭaher d Ɛebdelqader kkren bdan usefr-nsen. Ass amezwaru kulci igerrez, swan waman uyeddid i ten-isseǧhden i tikli. Ṣeḥrawi-nni yenna-yasen azekka-nni ad awḍen ɣer yiwen lbir yesɛan deg-s waman lɛali, dɣa ur ilaq ara ad uqmen anezgum. S nniya tebɛen ṛṛay-is. Lameɛna azekka-nni, mi wwḍen ɣer din, mebla aman maḍi deg uyeddid-nsen, ufan aman n lbir-nni d imerɣunen. Imi ten-swan, fad-nsen izad. Ṣṣbeḥ, akken kkren deg yiḍes, yenna-yasen Ṣeḥrawi: "Ẓewret tura, alaxaṭer iḍ-agi ad naweḍ ɣer lbir nniḍen." Dɣa ɛemren uyeddid s waman imerɣunen, tebɛen abrid-nsen, ddan armi d lmeɣreb. Uqbel ay wwḍen ɣer lbir, mmugren aquḍar d tixten. Ssutren-as i umeksa ma llan waman n lbir. Iǧaweb yenna-yasen: "Ɣurwet, alaxaṭer tikwal llan deg-s, tikwal xaṭi. Aql-iyi syen i d-usiɣ, ur ufiɣ ara deg-s waman." Iḍ-nni, ṭṭsen di lexṣaṣ, ala d cwiṭ waman-nni imerɣunen i sen-iqqimen. Ṣṣbeḥ, nuɣen Ṣeḥrawi, ssutren-as anida ara afen lbir nniḍen. Ixebber-asen belli lbir ara afen tameddit-nni ilha. Ṭṭuqqten deg-s waman iṣfan, aman isemmaḍen. Lameɛna d lekdeb. Mi d-wwḍen ufan ulac deg-s waman. Alaxaṭer ilindi yeɣli deg-s yiwen ulɣum amecṭuḥ. Imi ur zmiren ara ad t-smenɛen at tmurt, immut dinna, ɛemren lbir s idɣaɣen d ṛṛmel. Ma d Ṭaher d Ɛebdelqader, bdan ttaysen annect ifuden. Nuɣen Ṣeḥrawi-nni ɣef lmeɣreb, azekka-nni mi d-ukin deg yiḍes ufan yerwel deg yiḍ. Iǧǧa-ten weḥd-sen, mebla lqut, mebla aman. Yamulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči bla aman. Ṭaher d Ɛebdelqader tebɛen abrid-nsen, u mmugren yiwen izemren ad ten-isken abrid. Yiwen yebɣa ad yuɣal s axxam, wayeḍ yebɣa ad itbeɛ abrid, lameɛna ur ssinen ara anida teddun, alaxaṭer ur sɛan ara win ara ten-irafqen. I kečč, a gma? Ɛni akka i telliḍ kečč, ur tessineḍ ara anda tettedduḍ, ur tesɛiḍ win ara k-irafqen? Akka ay telliḍ, ma ur tesɛiḍ ara Ṛebbi yid-k. Lameɛna ulama ur tumineḍ ara s Ṛebbi, netta yettɛassa fell-ak, akken iɛuss ɣef sin watmaten-nni iteddun di lxali. Ḥessiset i wayen i sen-iḍran. S leɛqel akken ddan ɣer zdat, Ṭaher d Ɛebdelqader ufan ǧǧan ṛṛmel, bdan teddun f akal. Akka d wakka, mɣin-d isennanen d lḥalfa. Acḥal ferḥen, qqimen ad steɛfun imi ɛyan nezzeh. Imiren slan kra n lḥess, ur uminen ara imeẓẓuɣen-nsen. Ḥesben d targit ay ttargun mi slan i tazmert. D yiwen umeksa ikessen uquḍar-is deg umkan-nni. Ṭaher ibda yettɛeggiḍ s tazmert-is i s-iqqimen: "Yya ɣer dagi, aql-aɣ nettmettat." Isla-yas umeksa, yusa-d ɣur-sen, yufa sin watmaten-nni ulwan, ideɛfen, wwḍen ɣer lmut, yenna-yasen: "Ur ttagadet, ataya abrid lɛali, yerna llan waman dihin." Iṭṭef-iten, yerfed-iten, irufeq-iten ɣer ubrid n baylek. Imiren ɣer yiwen umkan anida yeffeɣ lɛinṣer seddaw yiwen uẓru ameqqran, iffɣen seg-s waman iṣfan, aman isemmaḍen. Ṭaher d Ɛebdelqader swan seg-sen, menɛen seg lmut, ssarden iman-nsen, uɣalen amzun d lexluq ijdiden. Leɛfu n ddnub am aman, sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa, ittak-it baṭel i medden, f udem n Sidna Ɛisa. Lɛinṣer n waman, deg akka tili tura, aman-nni. I kunwi yettḥessisen iḍ-agi, kečč a gma, kemmini a weltma, imken segmi tettḥessiseḍ i nnuba-agi, tebdiḍ ad tamneḍ cwiya s Ṛebbi, ulama ar tura tnekreḍ tilin-is. Lameɛna tura, akken tufiḍ ulac lmeɛna deg tilin-ik deg ddunit mebla Ṛebbi, ulac lɣerḍ ɣer wanda tettedduḍ, telliḍ am win isefren di lxali mebla timerjut, tebɣiḍ ad tafeḍ lḥaǧa-nni i k-ixuṣṣen. Ila win i k-ittrajun am umeksa-nni di lmital-nneɣ, ad k-isken lɛinṣer n waman. Sidna Ɛisa am umeksa-nni sɣur Ṛebbi ittuceggeɛ. Awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d belli mačči kan ila d ameksa lɛali, lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittili am asif n waman deg umkan ixlan, am tili n uẓru ameqqran i win isefren di lxali. Iqqar-ak-d iḍ-agi, win ifuden ad d-yas, win ibɣan ad iddem aman n tudert baṭel. Aytmaten d tisetmatin, ula d wid ittamnen s Ṛebbi tikwal ttqelliben aman i terwiḥin-nsen ifuden deg lebyur ur nesɛi ara deg-sen aman iṣerwayen. Kečč ittusemman d lmumen Ṛebbi, ɛni tufiḍ iman-ik iḍ-agi zdat lbir iqeflen, neɣ zdat lbir ittaken kan aman imerɣunen? Acu-ten lebyur-agi? Imken i kra iseggasen tura tɛerḍeḍ lbir Remḍan, lameɛna ulama tuẓameḍ s ṣṣeḥ lakked tidet, mazal ur ikkes ara seg wul-ik fad-nni ay tfudeḍ ɣef lḥeqq Ṛebbi. Mi ifuk Remḍan, tufiḍ iman-ik lweqt n lɛid tameẓyant am win ilan di lxali. Ur yethenna wara wul-ik ɣas tuẓameḍ. Imken tẓallaḍ, imken tseddiqeḍ, lameɛna ur tufiḍ ara lefṛaḥ deg wayagi. Imken ila win iḥuǧǧen, ur tufiḍ ara lefṛaḥ d lehna ay tettmenniḍ di lbir-nni. Ulama tessexṣreḍ ayla-k merra ad truḥeḍ ɣer wanda qqaren d axxam Ṛebbi, ur tufiḍ ara Ṛebbi dinna, tuɣaleḍ am win isqerqren abeḥri mebla lmeɛna. Lameɛna nnig ddunit-agi, Ṛebbi ittɛassa dima ɣef wid i t-ittqelliben. Ibɣa ad d-yaweḍ ɣur-k tura, anda telliḍ, ad imlil yid-k, ibɣa ad k-iɛafu, ad iṣfu wul-ik, ad iččar s Ṛṛuḥ-is iqedsen, iwakken ara tafeḍ lmeɛna i tilin-ik n ddunit. Ṛebbi yebɣa ad k-issefhem iḍ-agi belli iḥemmel-ik, daymi i d-iceggeɛ win izemren ad k-irafeq ɣur-s, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, innan: "Nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i." Ataya abrid i k-ilaqen a gma, ma tettmenṭareḍ deg lxali n ddunit-agi mebla lmeɛna. Imken deg leɛmer ay tesliḍ belli Sidna Ɛisa i d abrid ɣer lweṛt-nni i d-ihegga Ṛebbi fell-ak, yerna ur tessineḍ ara belli yezmer ad k-isellek. Ihi ḥessis i yimeslayen-agi deg wawal-is. Mačči s leḥwayeǧ ifennun, s lfeṭṭa neɣ s ddheb ay tettufdam deg tikli n dir-nni i awen-ǧǧan lejdud-nwen, lameɛna s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, am izimer mebla lɛib, mebla tinqiḍt. Netta ittwaxtar uqbel lxaliqa n ddunit, iḍher lxar n zzman aneggaru, ɣef ddemma-nwen, anɛam, ɣef ddemma-nwen, kunwi s Leqbayel yettqelliben lmeɛna i tilin-nwen deg ddunit-agi. Segmi ihedder zik s lenbiya, lejdud-nneɣ, seg lweqt ɣer lweqt, s iberdan imxalfen, ihedder-aɣ-d deg wussan-agi ineggura s Mmi-s, Sidna Ɛisa, nni irra d lweṛt leḥwayeǧ akk, s yexleq ddunit diɣen. Win ur neɛtiq ara Mmi-s, lameɛna t-isellmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yis? Nezmer akk ad nuɣal d lweṛtin nekkni d Lmasiḥ? Ihi, ma tetteddum di ddunit-agi mebla lmeɛna, tzemrem ad tuɣalem d wid yesɛan lɣerḍ d timerjiwt, ma tqeblem Sidna Ɛisa d amsellek-nwen. Ay gma, kemmini a weltma, Ṛebbi ihegga lweqt i wayen irkul ilan seddaw igenwen. Iqqar-ak-d di lweqt meqbulen, ḥesseɣ-ak. Deg wass n leslak ɛawneɣ-ak. Ataya tura d lweqt meqbulen. Ataya tura d lweqt n leslak. As-d iḍ-agi ɣer Sidna Ɛisa, win izemren ad k-irafeq ɣer waman n tudert, win izemren ad k-yerr d lweṛt yid-s deg uxxam n Baba-s. Akken tettedduḍ s win izemren, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yerr tilin-ik ilan mebla lmeɛna, d tin iččuren d timerjiwt d tteḥqiq. Ihi, aytmaten d tisetmatin, ma ihedder-awen Ṛebbi iḍ-agi, ketbet-aɣ-d, alaxaṭer nebɣa ad awen-nceggeɛ tiktabt ara wen-iɛawnen ad tqeblem leɛfu d leslak n Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, 349, Monte Carlo, Monaco, ad awen-nceggeɛ tiktabt ittusemman Source de vie. Mlilet yid-neɣ ddurt i d-iteddun f lweqt-agi. A wen-ibarek Ṛebbi. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Ṛebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, d tamurt n wid lkul yumnen. am lmalayek am nekni, dayem Ṛebbi t-ɛebden, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu.